Selamat para undangan, dipersilakan masuk. Aisyah. Rancanannya ai sikunya data ngampanan dari alai sawaguo usanan canduang ayu sabatangka alakan nampak ai kagantinyo usanan canduang ayu sabatangka alakan nampak ai kagantinyo oi pikir pikiran ai mana ko susah mama pancarian pikir elo pikirkan tak neko susah di mama pancarian. Hai sya sya au pulang orang alai dari sawah ari barembang alai sanjo pulo odi konyo masuk asojo pitana alame badan ai kabinasu odi konyo masuk asojo pitana alame badan ai kabinasu oi pikir elo pikirkan dia babini di mama cie lain pikir elo manuangkan ai ba neko susah di mama pancarian. Hai sya mana kejalan ai orang puncai oi nata tumbuh odi kubang duo ji konyo sanang oi lejonan kini ija sujudenai oi kana lajuo ji ko sanang bana oi lejonan kini ija sujudenai oi kana juo oi pikir elo manuangkan ai ba neko susah di mama pancarian. Oi pikir elo manuangkan ba neko susah mama pancarian. Aisyah mana ki jalan ai lang sawah sundi abala pau nasi oi nambala kate emang konyo acu den nai pulang pagi adene bakure oi mencari bare emang konyo acu den nai pulang pagi adene bakure oi mencari bare pikir elo manuangkan ai ba ko susah mama pancarian. Pikir elo manuangkan dia bertambah di mama lain. Ya kembali ke MC.
3 nomor berlalu tadi bersama Mak